Tallinna Transpordiamet koostöös Tehnikaülikooliga käivitas augusti lõpus Tallinnas Kadriorus robotbussi projekti. Buss on isejuhtiv ja sõidab kindlat ringi mööda Veitsenbergi mäealuse Koidula tänavat järgmised 6 kuud. Inimesed on selle bussi väga hästi vastu võtnud. Et me täname kõiki, kes selle bussiga on sõitnud. Hoolimata sellest, et on esinenud paar tehnilist raskust ja buss on pidanud katkestama võib-olla etteplaanitud päeva, aga inimesed on olnud väga mõistlikud. Ja inimesed naudivad sellise uue ühistranspordi viisiga ja liigiga sõitmist, et ja tunnevad väga elavat huvi selle vastu ja on inimesi, kes siin on juba mitmend korda tagasi sõitmas. Tõsi on see, et inimesed huvi uue robotbussi vastu tunnevad. Kui praegu on seadusest tulenevalt kohustus iga selline buss mehitada operaatoriga, siis tulevikus võivad taolised sõiduvahendid sõita täiesti oma päi. Millal see buss puhtalt oma tarkusega sõitma hakkab? Kuna hetkel on tegemist pilootprojektiga, siis toimub pidev arendamine, aga loodetakse, et võib-olla 5-10 aasta pärast. No aga kuidas teile tundub sellised esimesed 100 meetrid? Oleme läbinud nüüd ilma juhita bussiga. Ma ei näe mingit vahet, kas on juht või ole. Tõesti. On ju küll natuke nagu teistmoodi. Keegi siin nutitelefonis ei ole, ma vaatan siin bussis, kõik vaatavad aknast välja, kõik on elevil, te ei ole. Ei elevil küll eriti ei ole. No aga tundub... Mulle meeldiks isegi see ilma juhita variant rohkem. No kuidas teile tundub? Väga suurt vahet ei saa aru tavalise bussiga. Kirjeldage, milline see kogemus on praegu sellise ilma juhita bussiga sõitmisel? Minu mõelest täitsa normaalne. Ma ei saa üldse aru, et ma ilma juhita sõidaks. Aga midagi hirmutavat ei olnud siin? Ei, mitte midagi. Et soovitate teistele ka? Jaa, kindlasti. Tulite spetsiaalselt selle bussiga siia sõitma? Ei, me käisime siin ringi ja siis vaatasime, et vaba võimalus on, siis tuleme. Meil on auto parkitud siia, et siis me saame siia kerge vaevaga ülesse. Sõidukisse mahub 7 reisijat ja operaator, kelle ülesandeks on tagada sõiduohutus. Siiski ohutuse osas teeb suurema töö ära robotbuss ise. Hetkel on üldse kogu see bussi tarkvara siis väga ohutuks tehtud. Et nagu te olete ise tundnud, pidurdusi väikseid on väga palju, et iga siis nii-öelda tundmatu objekti peale buss pidurdab. Ja bussil, siis antud bussil on olemas 8 erinevat lidarit. Lidarid on siis sellised seadmed, millest kiirgab pidevalt välja laserkiiri, nähtamatuid laserkiiri. Ja siis kui laserkiired põrkuvad objektide vastu, siis buss saab aru, kui kaugel objektid on. Ja nendest laserkiirdest siis kujuneb bussile nii-öelda vaateväli. Ja laserid nii-öelda siis või need lidarid on ümber bussi. Igal pool 8 tükki on neid kokku. Ja näed näiteks praegu meesterahva peale, buss pidurdas. Sest ta tundis ära, et midagi on tal ees. Transpordiameti kinnitusel ei jää see ühekordseks projektiks, vaid juba praegu otsitakse võimalusi, et kogu isejuhtiv tehnoloogia suureneks just Eestis. Robotbussi arendajaks on Sohjoa Baltic, mille näol on tegemist konsortsiumiga, mis uurib, tutvustab ja katsetab isejuhitavaid elektrilisi minibusse, kui osa ühistranspordist eelkõige nii nimetatud esimese või viimase miili ühenduse võtmes.